Hambai. Tini chini Gurudev Shanti Kali Ashram torof theke bosor kwtalni Baba Goriani achaimani sal buiso lai tini bosor puila mas puila. Ang joto Tripura basi no ang hambai janogo. Jotoni nogono Baba Goriani ashirbad bai kaham kwrwng tongbaithun, kaham kwrwng khai chabaithun, rang mai rini obab tangbaithun, kaham kwrwng khusi wng tongbaithun hwnwi no ang chini Shanti Kali Ashram torof theke Baba Goriani wngwi ang jotono Tripura basino hambai janogo. Naidi, bosor kwtal phaikhai bisi thangkhai bisi phaio, bosor kwtal wngo, Baba Goria phai bachao, hochini sachini chini Tripura hao Baba Goria guriwi sara biswabepi bo tini guriwi hochini sachini tongwi thango. Bongsorok bolong bobotoni waphang buphang se bwlai kwlaiwi bwlai kwtal rotomwi thango. Bolongni chibuk se khonsolaiwi deha kwtal naimano. Hwnkhe chwng borok mwnwisu kwthang. Chwng hamyano khibiwi kahamno twinani chwng tangwi maya wngnai. Bongsorokni thana ani koimung. Chini bishes koira bukung bara dophano no ang sajao je chini je next generation sikla chalai dol je injection yonmung, tablet chamung, nesa nwngmung, chamung, lama lama o hamya tongmung tongmung, amorokno khibi baidi hinwi. Chwng tini taklai wng bosor kwtal, bisi kwtal wng buiso o chwng jotono kha bai kaisa swmai tangdi, tei lama hamya himliya. Chwng tongmung hamya tongliya, chamung hamya chaliya, tong kaham tongsinai, cha kaham chasinai, bui bai bo kaham hwnjaksinai hwnwi no chwng bwkhao kaisa soito khlaidi. Naidi bongsorok, chini bongso haino kwlwkjak, chwng teibo se tabuk bongso teibo nirmul wng komornani lama se chwng lomlai sio, obono yakar baidi bongsorok, taisa norok lama kahamno kiphilwi phaibaina wngthun. Aboni bagwi wng Baba Goriani sal, wng bisi kwtal, mas puilani din ang jotono no hambai janogo, khabai khubai kobogo, wng hamya tongmungno yakar baisidi. Aswk sawi no ang ani Tripura basi bukung bara dophano ang tai waisa Gurudev Shanti Kali Ashram torof theke tini wng Baba Goriani salno twiwi ang abar taisa kaham hambai janogwi ani kok orono paikha. Jotono no hambai, jotono kaham kwrwng khai tongbaidi nogo nogo, jotono khusi basi khai tongbaidi. Aswk sawi no ani kok paikha.